An der Rei. An der Rei. En ordre, d'accord, all right. Géint. Géint. Contre, against. An der Rei. Ech hunn eppes géint dem Diischtersänger seng Geheimwaff fonnt. An der Rei. Ech hunn eppes géint dem Diischtersänger seng Geheimwaff fonnt. Zou. Zou. Fermé. Closed. Ee Stopp. Ee Stopp. Un bouchon, a plug. Zoustoppen. Zoustoppen. Boucher, to plug, to stop up. Alleguer. Alleguer. Tous. All of or all of us. D'Oueren. D'Oueren. Les oreilles, the ears. Mir stoppen eis alleguer d'Oueren zou. Mir stoppen eis alleguer d'Oueren zou. On se bouche tous les oreilles. We all plug our ears. Mat wat? Mat wat? Avec quoi? With what? Péiterséileg. Péiterséileg, du persil, parsley. Iwwerall. Iwwerall. Partout, everywhere. Mat Péiterséileg, däers ass iwwerall. Mat Péiterséileg, däers ass iwwerall. Avec du persil, de ça il y en a partout. With parsley, of that is everywhere. Dat geet mir net. Dat geet mir net. Cela ne me va pas, that doesn't suit me. Et ass mir. Et ass mir. Je me sens, I feel like I. Eng Metzlerei. Eng Metzlerei. Une boucherie, a butcher's. Péiterséileg an den Oueren, dat geet mir net. Péiterséileg an den Oueren, dat geet mir net. Du persil dans les oreilles, ça ne me va pas. Parsley in the ears, that doesn't suit me. Dann ass et mir jo ewéi an enger Metzlerei. Dann ass et mir jo ewéi an enger Metzlerei. Alors je me sentirai comme dans une boucherie. Then I'll feel like I'm at the butcher's. Eng Stopp. Eng Stopp. Une cachette, a hiding, a hiding place. Sou, lo maache mir eis erëm an eis Stopp. Sou, elo maache mir eis erëm an eis Stopp. Alors, maintenant on va tous se remettre dans notre cachette. So, now we are going to go back in our hiding place. Zeechen. Zeechen. Un signe, signal, a sign or a signal. Ugräifen. Ugräifen. Attaquer, to attack. All mateneen. All mateneen. Tous ensemble, all together. Mir gräifen all mateneen un. Mir gräifen all mateneen un. Nous attaquons tous ensemble. We attack all together. A wann ech d'Zeeche ginn, da gräife mir all, da gräife mir den Dichtersänger all mateneen un. A wann ech d'Zeeche ginn, da gräife mir den Dichtersänger all mateneen un. Et quand je donne le signal, nous, nous attaquerons le poète-chanteur tous ensemble. And when I give the sign, we all attack the poet singer together. Nueslächer. Nueslächer. Les narines, nostrils. Dabo. Dabo. Imbécile, dummy. Net an d'Nueslächer, Dabo. Net an d'Nueslächer, Dabo. Pas dans les narines, imbécile. Not in the nostrils, you dummy. E bëssen duerno. E bëssen duerno. Un peu plus tard, a bit later. Mol kucken. Mol kucken. Voyons voir, let's see. Wat soll ech elo nach sangen? Wat soll ech elo nach sangen? Que devrais-je encore chanter maintenant? What shall I sing now? Lass! Lass! Allons-y, let's go! Déi aner. Déi aner. Les autres, the others. Déi, déi aner sinn net matkomm. Déi, déi aner sinn net matkomm. Les autres ne sont pas venus avec moi. The others didn't come along. Endlech. Endlech. Enfin, finally. Verstoen. Verstoen. Comprendre, understand. Hei e Fan! Endlech een deen eppes vun der gudder Musek versteet! Hei e Fan! Endlech een deen eppes vun der gudder Musek versteet! Oh un fan! Enfin quelqu'un qui comprend quelque chose à la bonne musique! Oh a fan! Finally somebody who understands something about good music! Genuch. Genuch. Assez. Enough. Aushalen. Aushalen. Supporter, to bear. Dat ass net auszehalen. Dat ass net auszehalen. C'est insupportable. This is unbearable. Hal stëll. Hal stëll. Silence, quiet. Genuch, genuch, dat ass jo net auszehalen! Hal stëll, hal stëll! Genuch, genuch, dat ass jo net auszehalen! Hal stëll, hal stëll! Assez, assez, mais c'est insupportable! Silence, silence! Enough, enough, this is unbearable! Be quiet, be quiet! Ruffen. Ruffen. Appeler, to call. Latzert. Latzert. Fainéant, lazy person. Wéi, héiert Dir net wann ech Iech ruffen, Dir Latzerten? Wéi, héiert Dir net wann ech Iech ruffen, Dir Latzerten? Comment, vous ne m'entendez pas quand je vous appelle, bande de fainéants? What, you don't hear me when I call you, bunch of lazy guys? Gefaangen, gefaangen, attrapé, caught. Gefor, Gefor, danger, danger. Liewensgefor, Liewensgefor, danger de mort, danger of death, meaning life-threatening. Fäerten, fäerten, avoir peur, craindre, to fear. Wat elo ze fäerten ass. Wat elo ze fäerten ass. Ce qu'il y a à craindre maintenant, what is to fear now. Déi aner wäerten et net dobäi loossen. Déi aner wäerten et net dobäi loossen. Les autres ne vont pas laisser l'affaire à ça. The others won't leave it at that. Ze dinn. Ze dinn. À faire, to do. Ech hunn elo näischt méi hei Ech hunn elo hei näischt méi ze dinn. Ech hunn elo hei näischt méi ze dinn. Je n'ai plus rien à faire ici. I don't have anything more to do here. Eng Brëtsch. Eng Brëtsch. Un palanquin, a palanquin. Heihinner. Heihinner. Par ici, over here. De Gefaangenen. De Gefaangenen. Le prisonnier, the prisoner. Direkt. Direkt. Tout de suite, straight away. Meng Brëtsch heihinner. Meng Brëtsch heihinner. Mon palanquin par ici, my palanquin over here. De Gefaangenen an ech ginn elo direkt fort op d'Galär, mat där mir op Roum fueren. De Gefaangenen an ech ginn elo direkt fort op d'Galär, mat där mir op Roum fueren. Le prisonnier et moi allons tout de suite partir à la galère avec laquelle nous partirons à Rome. The prisoner and myself are going to leave straight away for the galley that we are going to ride to Rome with.